Institutu Profisionál de Canossa realiza graduasaun ba dala 10 ho tema Efeitu Intelijénsia Artifisiál iha Edukasaun, Estratéjia Pedagójikas ba Edukasaun ho Dimensaun Mais Umana entre Pessoas e Sosiedade, ohin loron. Iha serimónia graduasaun ne'ebé hala'o iha salaun Canossa Haas Laran, Manleuana, Dili, reitór IPDC iha diskursu hateten, IPDC nia ezisténsia atu eduka no forma joven foin-sa'e sira, nune'e prepara rekursu umanu iha futuru hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste. Por todas as suas graças e bênçãos que nos permitiram estarmos aqui hoje, neste dia singular, para cada um dos nossos 60 graduandos dos três cursos ofertados pelo Instituto Profissional de Canossa: Gestão de Administração, Técnicas de Computação e Informática, Turismo, Hospitalidade e Culinária. E gostaria de agradecer também a presença de todos e também da Ana, que está representada. Trabalhar no campo educacional, em particular no ensino superior, especialmente na preparação de recursos humanos competentes para a construção de uma nação, requer investimento em competência académica, administrativa, gestão, financiamento sustentável e mais muitos outros aspectos que todos nós conhecemos. Reprezentante Ministru Ensinu Superiór hateten, governu komprometidu atu reforsa no eleva kualidade edukasaun ensinu superiór iha Timor-Leste. O governo está comprometido em reforçar e elevar a qualidade do ensino superior em Timor-Leste. Por isso, queria sublinhar que uma marca importante para o futuro do ensino superior é a modernização de Timor-Leste, nomeadamente com a presença do cabo submarino em 2025, vai dar início às novas estratégias e a entrada de melhores oportunidades para Timor-Leste. Esse projeto vai promover grandes mudanças ou a revolução na infraestrutura digital para a nossa nação e abrir novas oportunidades à modernização a cada instituição do ensino superior. Iha fatin ne'e, reprezentante graduandu IPDC hateten, maske remata ona iha ensinu superiór, no ida-ne'e sai hanesan etapa ida atu sai husi nakukun ba naroman, tanba ne'e nafatin aprende hodi halo mudansa iha sosiedade nia leet. Matenek murak ne'ebé ami simu husi knua IPDC, hafutar ho liafuan kmanek, naksulin iha ami-nia kakutak, wainhira ami tama inísiu iha IPDC. Mak lema IPDC nian ne'ebé dehan: In lumine tuo videbemus lumen. Katak husi ita roman ami hetan naroman. Husi lia murak ida-ne'e mak motiva ami hodi hatuur ami-nia mehi katak susesu ida-ne'e hanesan ita hamriik husi nakukun hodi hetan ona naroman. No naroman ida-ne'e labele hotu de'it ba ita, maibé kontinua leno ba ema hirak ne'ebé sei iha prosesu luta nian, no leno mós ba komunidade sira-nia leet hodi halo mudansa. Ita presiza lori mudansa ne'ebé mak signifikativu iha komunidade sira. Maibé perguntas ba ita mak ne'e: bele ka lae ita halo mudansa ba komunidade? Liafuan ne'e dezafia ita atu luta ba mudansa iha tempu prezente no futuru iha nasaun soberanu. Estudante finalista ne'ebé partisipa iha graduasaun ne'e hamutuk 60 no departamentu tolu mak hanesan Departamentu Téknika Komputasaun i Informátika, Jestaun Administrativa no Turizmu, Ospitalidade e Kulinária.